Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Iri ɲa ka fo siney, wa hangan Muusa Suleymanu se. Boro kulu kaŋ ni nga ga ce addiina boŋ kaŋ manci Kuraana nda hadiisi boŋ no a go kay, kala a jandi nda hindiri. To, kulu a sanney no ga ye ga te tafar kaŋ ga haw koyne. Kala araŋ ma hangan a se ka ma haŋ kaŋ a ga ne. To, nango kaŋ annabi, ni ga bay kaŋ a te mo, a faham, a faham, a te mo, hala hunkuna, hay kulu kaŋ i ga dondon, da ni dondon, ni si to annabi. Da ni wo baaba no, kaŋ ga haggoy da ize, kala ni ma bu, ni si to annabi. Da ni wo kurɲe no, kaŋ ga haggoy da wande, kala ni ma bu, ni si to annabi. Da ni wo alfaga baaba no, kaŋ ga boro zanka dondonandi da suuru, kala ni ma bu, ni si to annabi. Da ni wo bonkooni no, kaŋ ga ciiti nda cimi, kala ni ma bu, ni si to annabi. Hay kulu ra, da ni ga no no, annabi wo i ne, a no ga bisa beena buro. Ya wala burey go ga annabi dondon no nooya. Da ni ga no no, ni si to annabi kala ni ma bu. Hay kulu kaŋ ni ga te, ni si to annabi. To, da ni ne wo-ne yaŋ kulu goyyaŋ no, da ni ne wo-ne yaŋ kulu goyyaŋ no, da ni ne wo-ne yaŋ kulu kambe goyyaŋ no, da ni ne wo-ne yaŋ kulu dondon borey goyyaŋ no, to, da caw beerey. Alsilaamey, araŋ ma mate kaŋ a na annabi foro nda za iduɲɲa baafuna nda iduɲɲa misey do haray, kala a koy furo cawyaŋey ra. Yaadin ga, addiina banda ciine no. To, ifo se araŋ ga bay wo-ne ga, annabi sifa wo kulu araŋ ga a bay. Amma araŋ mana kay annabi goyey ga, kala araŋ tun ka mawlidi yaŋ nda salaatul fati yaŋ za ka daŋ addiina ra, kaŋ annabi si bay. Iri ga ye ga kande a sanney koyne kaŋ ga ye ka sanney feeri. Sohõ, iri ya nga ne ya, mawlido kaŋ i ga ne, ifo no iri go ga ne? Ziibi. Iri si ga ziibi ne. Irkoy ne, Irkoy diya ne no iri go ga ne. Hangan koy ma faham, wusta i ma araŋ bi turu. Iri walla mana ne iri mana yadda nda Irkoy ne, iri mana ne iri mana yadda nda Irkoy diya ne. Amma da ni ne Irkoy ne a mana ci, da ni ne Irkoy diya ne a mana ci, to iri ga ni hã daliili, iri taalo no, daliilo ga ci taalo. Da bora na haramay, da bora day ga te harram. Bora bumbo no ga te harram, da a na wo-ne din haramay. Zama Irkoy ne, Irkoy diya ne kay, boro fondo kulu si kaŋ boro ga haramay. Amma da bora ne nga kaayi, nga ka ga a taarifi deede. To, nga ka ga deede, zama hari mo kaayo jabari no. Araŋ ma mate kaŋ a na annabi foro nda banda, a ye ka kande haŋ kaŋ annabi si bay ka daŋ. Za no-din a sanney go care feeri. Wo-din banda jina a ga ye ka kande sanni fo koyne ka ne, laarabu ciine tiro wo, mate kaŋ i ga faransa ciine tirey kar, ni ga laarabu ciine tirey kar. Amma ma guna ka di goyo hala boro jine hanney ga a bay. Yaadin ga, sohõ sanno ga ye ka jeeri a ga koyne, zama boro jine hanney si mawlidi bay. Wa hangan ka ma daliiley kaŋ a kande ni se. No, mate kaŋ day faranse masiney go, hala no arab masiney mo go. Haŋ kaŋ bora boŋ day no a ga ka. Guna ga di hala haya gonda asali. Ifo no Irkoy ne, Irkoy diya ne da araŋ na care canda canda. Farudduhu ila Allah. Wa ya ci Irkoy Taala ga nga Alkur'aano ga. Da araŋ na care canda canda. Wa ila rasul. Da boŋ ga araŋ ma guna hadiisey ra, hadiisi Kur'aana feeri kaŋ araŋ waasi faham nda. Da boŋ ga araŋ ma guna jama bambantey, hala i yadda nda. Maliki yadda nda, a mana yadda nda. Safi yadda nda, a mana yadda nda. Abu Hanifa yadda nda, a mana yadda nda. I kulu mana yadda nda. Ahmad bin Hanbali yadda nda, a mana yadda nda. Yaadin ga za kaŋ araŋ mana du a, araŋ ga bay kaŋ i yaama day. Allahu akbar, Allahu akbar. Hala day Irkoy te Musa, cimi boŋ no ni go ga ce wo. Doŋ sanniizo wo si deeji kala mawlido ga. Amma kaŋ a ga ba nga ma du ngey mawlido se kooli-kooli, zama i doona. Addiina kaŋ cina hindiri boŋ wo, hay kulu kaŋ i te a si borey di maamaaci. Hangan koy a day ma faham, i ma bay kaŋ i go ngey darandi no. Wo kay ka ma haŋ kaŋ ne bidiya boŋ. Amma boro fo kaŋ nga bumbo ngey no ga ne bida, bora bida no, a si Irkoy diya waati, a ga ka ga nga sanni te, ga ne ya-cine nda ya-cine, ni ma koy ga yadda a se, may ga maar'a? Da boro ne ni si kay Irkoy ga, zarma ciina bumbo ni ga hatta a ra. Alfaga wandi no ga hay boro se, da wandi ya da hay boro se, i si kand'a sanni jama ra me. Ay na araŋ hã da Irkoy boro kaŋ ne wandi neeya ihanno, ni haya ga ni du ize. I ne a ga halal ni ma, za kuro bana ga koy, a hiiji a ga halal ni se. Ifo no bora din ne? May no si koy ga wo-din te? Madalla, lakkal do wo kay, a si boro kulu haawandi koyne. To, iri ɲa ka fo si ne, araŋ bay daliili wo-ne, a manti bayray kooni daliili. Irkoy kaŋ na nga takaharey taka, a takayaŋo banda no a kande Irkoy diya diyawtara ka daŋ a ga, Irkoy diya kande borey se addiina. Banda no Irkoy diya ne borey ma haggoy nda bid'a. Zama bid'a wo, darayyaŋ no. No nin, Musa, ni ga ne Irkoy Diya jine, Irkoy kaŋ na Irkoy Diya taka, goyo kaŋ Irkoy te bumbo bida no. Ya salaam. Irkoy day ma iri nda araŋ kulu kand'a. Irkoy mo feeriyaŋ te, araŋ ma bay kaŋ borey baakasinay, da hari kaŋ borey kambey ra baakasinay ma si naŋ Irkoy addiina mo no ma ba. Hala araŋ ma Irkoy subhanahu wa ta'ala te bidiyance. Hari banda kaŋ Irkoy Diya hadiiso go no a bay. Kaŋ araŋ je da araŋ ceeci, i ma si ne kulu, i ma fay. Wo-din mana te, sohõ araŋ ye ka jine no a go Irkoy ga. To, a na koy ma faham, i ma bay kaŋ addiina no ngey go ga te, manti jandi. Irkoy ma kande iri nd'ey kulu, Irkoy ma iri tabbatandi sunna wo boŋ. Kala buuyaŋ ma iri gar a boŋ. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.